Taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier! ML Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayong updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa badong nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bagong gumagabloom. Charm Fat Namimigay may mga sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bagong gumagabloom. Charm Fat Namimigay may mga sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung paano mag-shine. Hello, bright Barloon. Isang labanan yan. Bright Barloon. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung paano mag-shine. Hello, bright Barloon. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo! Smart o kaldero! Ang galing for everyday! Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit! Linis fantastic sa metal at plastic! Number 1 ko to! Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahig. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Parareta Sinlatika ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asinlatika ni Philip Parasena.
Katugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Let's out so kita kan bulan na September daw po kita nin Lunes. Banya to sa lado technical si Chabe na obra sa transmitter si CPS di Jimmy Guanson. Magayon na nakamugtakan ka na sa tuya pong panahon. Yan pala Immaculate Conception. Pangidam ni Santa Maria. Pangidam ni Raquel. Ayun na ako, si karon ng Raquel na nangidam. Si Santa Maria pala. Magayon na kamugtakan po kan sa tuyang panahon, mainit-init. Tamang-tama, duman sa mga may lakaw, may babaladon. Oy, sa mga may laog na alas 8, kisi-kisi alas 8 na baga. Nahiling ko si Ma'am Grace sa Banuan ka na bato ka na nagtalikod na Biyernes. Pero duman siya ki Mayor Enrico Dangkalan. Welcome back ki Ma'am Grace Rojas na bagong LTO chief ka na siyudad po ni Iriga. Bako naman bago, dati naman balik bayan. Ay. Dati naman po siyang naging LTO chief kan Iriga kan mga nagtalikod na panahon. Ini si Ma'am Grace palipat-lipat na destinong siyudad kan Legazpi, duman sa Embarcadero, na destinong Sorsogon, hasta sa siyudad kan Naga, hasta balik Iriga. Baka digdi na ini mag-retiro si Ma'am Grace Rojas pagka chief kan LTO. Pinapagalan naman subot siya kan makaulay ko. Kaya gusto ko naman niyang magpahingalo sa serbisyo. Mapagalo na ngayon sa gobyerno. Gusto ko na nga niyang magretiro kundi para pugulan pa baga ngaya ako. Retireable naman po si Ma'am Grace, kaya memorable sa iyang pagre-retiro, pagdigdi siya nag-retiro bilang LTO chief sa siyudad po kan Iriga. Arog sa naman po kaya ang mga empleyado kan gobyerno, siyempre depende kung di makatagal, nag-optional retirement. Pero sa radyo, mayo manin pag-re-retiro hanggat may boses ka. Pwede ka pa. Hanggat nakakatarampa, sige sana. Duman sa Banuan po kan tinambak sa rong dating kaibahan kan New People's Army sa Banuan kan tinambak Camarines Sur, nagbalik loob sa gobyerno asin pinagsukan sa rong halangkaw na kalibre kan badil. Sa rong kaugmahan ang namatayan ni Mayor Bobet Prades matapos na sa rong dating rebelding New People's Army ang nagsuko sa iyang opisina sa ibahan ang mga miyembros ka na Philippine Army asin man Philippine National Police. Ana gusto ka na chief executive asin kumbaga magkaigwanan katuninungan asin kaligtasan kan lambang na mamanuan duman sa tinambak Camarines Sur. Sabi pa ni Mayor Bobet Prades, padagos niyang itutulod ang pagkakasaro, pagtatrabangan asin aktibong pagsasagibo kan mga programa para sa tuninong asin progresibong banwaan. Sa DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur man, opisyal na pahayag kan DPWH Camarines Sur 5th District Engineering Office tapit sa napabaretang flood control project sa Barangay San Francisco, Bao, Camarines Sur na nag-ere sa sarong dakulang network sa TV na subuot
pinag-abandonar. Doon sa nasambit ng opisina, iniyan sa Rong Bypass Road, multi-year project asin bakong flood control project. Annihiling na depekto sa grouted riprap, iyon resulta kan mga kalamidad na nagagi sa probinsya alagad. Papakarayon ini kan kontraktor dahil lanta laog pa ini sa warranty asin mayong gagastusan hali sa pundo ka na gobyerno. Ang commitment kan DPWH Camarines Sur 5th District Engineering Office sa publiko iyan masiguro na tultul asin kompletong proyekto para sa mga namamanwaan. Sabi digdi, hot issue kaya kunwari pasok sa warranty pero kung di na bulgar, goodbye na yan. Haloy nang nakatiwangwang ang bypass road na yan. Sana maresolveran na yan. Period ang tinampo sa town proper. Pinagtukawan sa naman, kung di panamidya, ano na ining panahon ng mga bagyo, paabot na naman, tapos dapat imbestigaran man yan para magkaaraman. Hilingon kung anong palusot kan mga nakikinabang sa budget dyan, dahil daraho na yan sa Senado para maimbestigaran. May natitibag na semento gamit ang kamot, palusot, mga kurakot, kompleto, depensa, guranon budget, anong project code. One news kamsur, di ninyo kami maoto, we weren't born yesterday. Takupan ni Pamanindumor, daw ano ba yan project and government dapat pakarayon nasin tapuson. Kung nagdyan, kaya so reporter, nag-aatubang tapos ngunyan, igwa ng pahayag tungkol digdiha. Siyempre, pigtakpan kan munisipyo, Boss Ninda! Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Panakuan kan Buhi Camarines Sur, ki Ma'am Silene Ligasyon, ki Ma'am Norian Nadzuri Kisabal, kan Barangay Santa Clara. Asin, ki Manoy Lares Serdan, diyan po sa Barangay Tambo. Hoy, diyan pala sa Barret Waterworks. Sige na naman po, wara-wara ka na supply na tubig, ay ano na yan? Dapat pakarayon ang sendong serbisyo ta nasusuya na ang mga concessionaire dyan. Haloy na pong palpak ang serbisyo kan Barret Waterworks. Nung ginigibo dyan ni Noli Bermeo, ang chairman of the board, ang mga direktor, asin man si Loder Casiao, ay raot palan, sagkod ngunyan, dahil pa nahihiray. May pigpadara na naman lamang kamong letter, hali sa National Water Resources Board na mapalangkaw nin singil ay buisit. Mapalangkaw ka mo nin singil. Dahil nga nindo napapakarayan serbisyo ay dahil na magparautuon ang mga concessionaire kan Barret Waterworks. Pakarhayon po nindo ang serbisyo ta turo-turo hasta nawawara na ang supply na tubig pagkakaaga. Ano na yan? Naulakita na kamukan Prime Water, Erga City Water District. Pakarayon man po nindo ang serbisyo ta dahil pati ka mo nagbabawas sa senior citizen. Paparagadan pa nindo nin ID, aram na nindong senior citizen. Kasuray ko nga ni, pag senior citizen, automatic may subsidy. Hinda, kung hinagadan man ng ID. Taday mo baga ko pigagadan ng ID, pero binabawasan. Pag-aram na may record ba ka mo kung isa senior citizen ay inda na yan para ambugan ng mga concessionaire. Pero okay lang yan, dapat ay ka magbawas sa subsidy sa senior citizen. Ang importante, pakarayon nindo ang serbisyo dyan sa sendong nasasakupan na lugar ang sakop na pigsusuplayan kan Barret Waterworks sa Barangay Santiago, Ciudad kan Iriga. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Day ka mo magrason na ngaya mauranan panahon kaya kulang na ang supply na tubig kunyan kam panahon mainit yun rason nindo kaya kulang ang supply na tubig kunyan ta mauranan uy ta
Kulang-kulang pagirare ang supply ay ano ng mga style nindo yan sa Barrett Waterworks. Pakarayon po nga nindo ta pigpapararulo ko sa nanindo ang mga konsesioner. Say nakamagpararog-arog digdi sa Prime Water, Irga City Water District kan kapalpakan. Baka sa sunod ka mo naman na ipapod kan sanggo ng panlungsod kan irga kung nga taarog ka ng sendong serbisyo. Makabubuisit baga pag-arog po kayan kay puwan man tubig sige anora-wara. Kompleto man ani binabayad kan konsesioner an masakit kung di nagbabayad. Siringalyon nga nindo so day nagbabayad tapos pakarayon nindo ang serbisyo. Kuya pa, may nakaamban naman na paglangkaw singil sa presyo kan mga produktong petrolyo ang mga kumpanya kanila na sa pungunya na semana sigon sa abiso ipapotob nindan mga minasunod na price adjustments. Sa crudo 1.30 centimos, sa hasta 1.50 ang kada litro. Sa gasolina, peso hasta 1.20 ang kada litro, asin sa gas 80 ang kada litrong ilalangkaw kan mga produktong petrolyo. Dagdag gabat na naman po ini sa mga motorista. O yaman, napasugod yan apat na fire truck naman sa Manila International Container Terminal matapos makaresibin ng report na nasusulo na ang trail truck kan nagtalikod na Webes. Bigon kay Fire Volunteer Chief Samuel Penex alas 10 din pagkaaga kan may magpadara sa indang grupo o sa group chat kan retrato kan nagkakalayo ng trailer truck duman sa barangay 20 Parola Tondo. Para kay ni pag-abot ninda duman sa lugar ang nagtambad ang nakaparada man sa ng truck na dahi man nasulo. Nagluwas sa investigasyon na AI generated ang retratong ipinadara. Sigon kay Penex, delikado ang pagpapawarak nin salang impormasyon lalo na sa mga emergency response dahil ang pwede ning magdaranin aksidente mientras na nagmamadali ang mga bombero. Nag-aasa man siya na matutuko makukua asin mapapanimbagan otak kan peking report sa erarom kanle pwedeng pagmultaw nin sagkod sa 50 mil de pesos ang sayman na madakop na nagpaporak nin salang impormasyon dapit sa insidente nin kasulo. Hoy, good morning man kay dating Vice Mayor Marisa Bilitario Hao kan pagbubuon Santo Domingo Nabua Camarines Sur. Siyempre ki punong barangay Nestor Andales kana barangay San Agustin digdipo siyudad kan Iriga ki pinsan kagawad Dado Ibasco ki Ma'am Lydia Ibasco. Kumusta man ki Attorney Pichi Alpilor Moraleda ang presidente kan University of Northeastern Philippines.
Sobra sa 15,000 katawo na nagsagibo ni hero protesta sa Israel nganing ipangapudan na pagpapalibre ka na bihag. Pig pangapudan kan mga iniki Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na magtugot na sa kasunduan nganing mapalibrean mga natatadang bihag. Abali sa hero protestan mga paryentes sin mga taga-suporta kan mga bihag na kapot ka na Hamas. Pinalibutan nindan bilog na Paris Square sa Jerusalem mantangan iban yaon duman sa Tel Aviv sa kabilugan 48 bihag duman sa Gaza pigkakarkulong 20 sanaan buhay pa. Magarom duman na nagabot sa 251 na bihag ang kinuha kan mga Hamas sa indang ginibong paglusob sa Israel kan Oktubre 7, 2023 kung saan nasa 1,200 na katawo ang nagadan. Dahil man nakaligtas sa CCTV kameraan panghabon kana sarong lalaki sa laog kan tindahan duman sa barangay Mayumbo, syudad Kandagupan at sin kinua na sarong petakan nakalagsa naman sa sopa. Mahiling sa footage na padit-dit niya binuksan ang sliding door kan tindahan, nagabang ininin tiyan sa tanganing makalaog asin tulos na kinuan nasambit ang pitakang may laog ng 3,000 asin ATM card. Pirang aldawan makalisan nahiling na sanaan wallet sa luwas kan tindahan. Wala nan kwarta lagad yaon paman ang mga ATM cards. Nagwalat man in letter and suspect kung sain ang naghagad ininintawad. Sa iyang apology letter, pinaliwanag niyang may matindi sana siyang pangangaipuan kaya niya ininagibong habunon. Tapos duman man po sa nasyon ka na Japan, nagbutas na sa iyang pwesto si Japan Prime Minister Shigeru Ishiba, aning maibitaran ang sarong pagkakabaranga sa laog kan sa iyang partido ang Liberal Democratic Party sigon sa reports. Si Ishiba naging Prime Minister kan Oktubre 2024 asin pinanginutan ang sarong coalition sa pagultanan kan Liberal Democratic Party asin Komeito. Sa iyang pamayo na waranin majority sa parehong mahababang o sa Kamara Baha sinalangkaw na kapulungan o ining inapod na Kamara Alta nin Parlamento an sa iyang koalisyon kasunod kan kaanggutan kan mga botante sa padagos na paghalangkaw kan mga gastuson sa nasyon. Holidig din na waraan majority sa Kamara Baha kan Oktubre 2024 asin ang majority sa Kamara Alta na kan Hulyo 2025. Makalis na madaog kan Hulyo, sinabi ni Sheba na pinag-ako niya ang magabat na resulta kan eleksyon alagad nagdesisyon nga ni magtinir bilang Prime Minister. Nakatalaan man na ngunya na Lunes, September 8 ang mga miyembro kan Liberal Democratic Party nganing magdesisyon kung mapreparar nin sarong extraordinary leadership election. Huli sa mga hakaak sa political uncertainty, nagbabaan nin kwarta kan Japan asin ang pagpapabakal ng Japanese government bonds. Lugang pa kay ni na nakasentro man ang posibilidad na maribayan si Sheba kan sarong pamayo na mataunin mas haluag na fiscal and monetary policy siring ni Sanay Takaichi na kritikal pag-abot sa paghalangkaw kan interest rate yan Bank of Japan. Si Takaichi na daog ni Sheba sa LDP leadership runoff. Pagkatapos kay natapos ni Sheba ang sarong kasunduan sa Estados Unidos kung saan nagpromesa ang Japan ng 550 bilyones de pesos dolyares o 550 bilyones dolyares na pamumunan bilang karibay kan pagbabakan taripa sektor kan mga lunadan kan Japan.
mainit man na pinagresibikan Filipino community duman sa Cambodia si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inian anot na agenda kan Presidente sa iyang tulungal daw na official state visit sa Cambodia. Napanunin kaugmaan ang pagkikipag-istoryahan kan Presidente sa iyang mga nakaulay na Pilipino. Nagabot ang Presidente kay ba si First Lady Lois Liza Raneta Marcos sa Cambodia kan hapon nin Domingo, September 7 o kasudma. Dinabatya kan mga opisyal kan Cambodia sa aeroferto kan nasambit ng nasyon. Pira sa aktibidad kan Presidente ang pagkondusir nin bilateral meeting di Cambodian Prime Minister Samdech Moha Borbor Taypaide Hon Manit para sa pagpapatibay kan relasyon kan Cambodia sinman Pilipinas. Wala po kitang 34 minutos, makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man sa maparantabay niya to, dyan po sa Antipolo, Old Nabwa, Camarines Sur. Si dating DILG officer Sir Elmer Pinulio. Ki Grande, ki retired Air Force Alex Celeste. Man ki dating kagawad Lowiliano. Diyan sa Salvacion, nagdipo siyudad kan Iriga, ki Ronnie Cortero. Ki batchmate, nag-kumpleanyo palan kasudma si Freddy Panga saro sa mga sikat na empleyado kan DPWH digdipo sa Camarines Sur. Sabi dumana siya sa regional office kung dan problema o dabasangod. Nagtatago si Freddy, baka pigpasimplihan sana. So handa para sa flood control. Ay, joke lang ni Kaman Freddy. Maimbestigaran ka kaya na flood control na yan. Si Freddy Panga kaya. Iyo po inian pinakasikat sa Unip High School Batch 77 na ang paguna kung ani kansaro. Traffic enforcer na kan DPWH dyan sa Banuan kan na buhat nagta-traffic na. So mga makuamplean nyo po ngunya na September mga batchmate, classmate sa Unified School Batch 87 magparamdam man kamo. Si Cor, Joseph Panganeban Epres, si Dali Briñas, si Miriam Silidunyo na Grampa, mga kumpleanyo nindo ay pagsarabayo na sana magparamdam. Para taguon ang food control. Pag flood kunya niyan na nagbabahaan purog. Pwede purog na sa nabagay ito kaya ngod. Morning man kay Eche Chavez dyan po sa Nenyo Jesus Batu Camarines Sur sa kay Mes Ella. Kumusta man kay Paring Bon Mediado dyan po sa San Francisco digdi po sa Ciudad Caniriga sin man kay Pading retired Fire Inspector Pading Rosano Oronan. Siyempre sa kuyang batchmate kay Edison Recto diyan sa Agases sa Barangay San Francisco ki Nilda Salcedo ki Naitar Singh asin man ki Kuya Hermie. And sa gabos po mga taga San Francisco ki Felix Lagremas ki batchmate. Hoy, dyan palan sa San Francisco. Igo palan dyan patrabaho. Ang lokal na gobyerno kan siyudad din Iriga. Siyempre, aram yan kan barangay council sa pangenot ni punong barangay Lali Matubis. Igo palan dyan portion na dahil tinapos kan kontraktor. Kaya pakitapos man kan mga sinemento nindo dyan ay ano na. May mga nagre-reklamo pong nagkapirang residentes na pinag-semento ining shoulder ka na tinampo pagali dyan sa may barangay hall
Di baga sa pagaling Campo Santo, pasiring digdi sa sentro ka na syudad din Iriga, ining kunya na porsyon, wala. Paghali mo duman sa City Hall, igwa pala dyan ng mga pinagsemento na daiman tinapos, ay ano na yan. Tapos nagkakaral-kal da, sulinya kan tubig, ay pakarayon maninduan, pakapatrabaho, bunong barangay lalim at tubis, sakaan City Engineer's Office, kan Iriga. Nakamagparaarog kan mga proyektong day nagkakatarapos, darakulang proyekto na arog dyan sa Banuan kan Baaw. Para haliputan sa indong proyekto day patapos ay santisima. Pag-arog kaya ng patrabaho. Tulong individual kay baan sarong umboy ang binawian in buhay mantang 18. Iba pa ang nairido sa mga pag-atake kan Russia duman sa Kiev ang kabisera kan Ukraine. Higon ki Mayor Vitaly Klitschko, nagpuunan pag-atake gamit ang mga drone asin sinundanin missile strikes na nagkausanin kasulo sa mga edipisyo kay baan sarong edipisyo kan gobyerno sa sentro kan syudad. Big report naman anong boy asin sarong hobe na babayan nagadan sa mga drone attacks mantangan sarong bados na babayan sinugod man sa ospital. Sarong may edad na babae man ang nagadaan sa sarong bomb shelter sa sirang na party kan Kiev. Mantang nagkausaman in dakulang destroso sa mga residential building ang pag-atake sa iba pang lugar sa Kiev. Nagkausaman in kasulo sa ibang mga high-rise na edification mga debris gikan sa mga nagbagsak na drone. Nakusaran man ka na pumayukan military administration kan Kiev an Russia sa pagtindog subot kay ni na patarget sa mga sibilyan na pignigaran kan Moscow. Padagos man na pignigaran kan parehong lado na nagtatarget sindanin ng mga sibilyan alagad rinibong mga buhay na nawara poon kan nangyari ang gyera kan Pebrero 2022. Inaga Bulgar ni Senador Panpeloping Lacson na sarong opisyal kan Department of Public Works and Highways ang subot naghagad ng insertion o dagdag pundo sa 2026 National Expenditure Program gikan sa opisina ni Senate Minority Leader Tito Soto III. Sinabi ni Lacson na si DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral subot ang nag-apod sa staff ni Soto nganing maghapot kung maot ninda magsumitir ng mga propestong proyekto na pwede sir may isingit sa budget. Ganong permar na Soto ang insidente asin epic doon na sinayumahan niyan opresir na iman nagtaonin payag si Cabral mapadapit sa isyo. Katakod kay ni nagluwasan iba pang isyo sa DPWH kay baan mga ghost projects na dai pa makumpirmar ni Cabral kan hearing duman sa Senado. Magarom duman na pinagbuyagyag na Presidente Ferdinand Marcos Jr. na 20% kan 545 bilyones na pesos na budget para sa flood control projects ang napasiring sana sa 15 kontratista kung sain 5 sa mga inian may proyekto sa haros gabos nin riyon sa nasyon. Holidigdipig Oktaba ang House Appropriations Panel ang pag-diskuter sa propestong 880 billion pesos budget kan DPWH para sa 2026 mantang naghahalat ang pagsumitir ng errata o pagbabago gikan sa ahensya. Sa nasambit ang pundo 268 bilyon na pesos ang nakatagama para sa flood control o labi sa 32% kan bilog na budget kan DPWH. Mientras tanto, tinuga man ni bagong DPWH Secretary Benz Dizon na dapat bawasan ang budget kan na insya Allah may mga proyektong tapos na o dahil nakaipuan sa nagkapirang lugar sa nasyon.
Oy, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Panawan, Kana, Batu. Si Engineer Paulino Laganson yan sa San Vicente Asinman kay Gawad Eliseo Prela. Eliseo Tanay Prela. Kuya po ang minsay kan Archdiocese of Cáceres. Happy birthday na. Today, 8th of September, the church celebrates the fest of the Nativity of the Blessed Virgin Mary. We reflect on the birth of Mary as the dawn of hope, a key step in God's plan to save humanity. Just as a mother gives life and nurtures, Mary in her role as a model, as a mother to all, bring us closer to her Son Jesus, who is our ultimate hope. As we celebrate Our Lady's this Jubilee year, let us be reminded that this is a time to embrace her maternal love and intercession, trusting that she will guide us through. Her Son to a future filled with hope and love. Viva la Virgin, viva sa ina nin paglaom. Nasa linyaman si Garondang Atan, pasok. Tama, sabi karon ng Philip, and maray na atin sa kabutong mga paraan sabay. Ipinagpurgulyo kan Bureau of Fire Protection o ang PSP Bicol. Anya, tugang na brancho ambulance sa Bicol na ipinagsaduman sa Tabaco City Fire Station, Buti Fire Station, Parag Fire Station, Milagros Fire Station, at Sinman, Castilla Fire Station, na naglalo pang pakuskon. Antang simbag sa katulog, Sinman Life Saving Response sa region. Sa presente, nasa December Friday, sa fire truck na ang pagkakal ng bisang ahensya, kung saan man December 3, ang pagkakadirikan PSP Metro Section naman, ang pagkakadirikan lokal na gobyerno. Nasa 35 naman ang mga ambulansya, 32 CGU ang PFP-owned at slow at LTO-owned. Yan 30 naman on rescue vehicles, yung service vehicles at 5 rescue. Yan tanto, nainot ang Kakarispi and BFC Region 5 din sa dilugan na duwang fire truck na kadakadama sa Pili Fire Station at ng Samarigan Fire Station. Sa ibanan ang pitong ambulansya na ipinagsuko sa Priya Tibias Fire Station, Sumun City Fire Station, Malinang Fire Station, Kata City Fire Station, Tigas City Fire Station at Isman Patog Fire Station at yung sanong ambulance naman na donasyon sa LDU Santo Domingo Fire Station. Yan, ang nagpresa sa lado mo tayo sa Baratala Karon. Jonathan Peter. Salamat Karondang Atan sa mga dugang mga informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga pagirumdom. Nakagaing ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and
and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita. Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers, dadain na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sad kununyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interes promo ni Amlo Willier. ML Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda Transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Ang RPNDCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List, and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabua, Camarines Sur.
Happy Hub Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur, Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hub Spa Franchising. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Salamat po sa Saindoga Boss. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ima nakaligtas sa CCTV kameraan na pangabon kan sarong lalaki sa loob kan tindahan sa Barangay Mayumbo, Syudad kan Dagupan. Asin kinuhaan sarong pitakan na nakalaag sana sa sopa. May hiling sa footage na padit-dit niyang binuksan ang sliding door kan tindahan. Nag-abang ininin tiyan sa nganing makalaog asin tulos na kinuhaan nasambit ng pitakang may laog nin trismel asin ATM card. Tirang aldawan makalisan na hiling na sanaan wallet sa luwas kan tindahan. Para nan kwarta alagad yaon pa manan mga ATM cards maray tay binalik. Nagwalat manin let surat ang suspect kung saan ang naghagad ininin tawad. Maray na barahabon yan ta naghagad panintawad. Sa iyang apology letter, pinaliwanag niyang may matindi sana siyang pangaipuhan kaya niya ini nagibong habunon. Maray na yan kaysa kan mga paraabon sa gobyerno. Bilyones dahil pa nagsasabi nin katotohanan, dahil pa naghahagad nin tawad, mga buwisit. Mga mahabas sa gobyerno. Paparara bas nindoan pundo kan gobyerno para sa mga proyektong para sa tao. Mga ipagsusulit kamo. Mga mataban sa pwesto. Kaya grabe ang kasuyahan kan mga namamanwaan da lugod niya sa ditsanan hinabonan para buno sa nanin para tindanin ayam o ita pinatawan ng grabing kastigo. Samantala ang mga bilyones ang kinukurakot kan ibang senador, mga congressman dahil man niya binabalik sa kaban kan gobyerno. Diyan nga ni po sa Santa Teresita, digdi Syudad kan Irga, pasiring dyan sa Barangay Pugay, sa Manuan kan Baaw, Camarines Sur. Igwa po dyan na sagkod ngunyan, dahil natutulayan. Pag footbridge, ang pinag-aagian kan sa tuyang mga kababayan. Itong porsyon duman na may nalamos na mag-ina. Aloy na pong panahon ini pigpapareklamo na dapat niya mabugtakanin tulay sagkod sa mga panahon na ini mayong nangyayari. Yan ko ta kung magtabangan ang syudad kan Iriga sa kaan Banwanin Baaw magkaigwanin joint session mabugtakan man lamang yanin tulay ta irakman kan mga konstituentes na inaaratong na inaaranod. Pag nagbabalyo dyan sa tulay na yan, kung grabe ang baha. Dakol pong mga reklamo, dapit sa bagay na yan, kundi mayo mangitang maginibo, maray kung kita naggogobyerno, pabulusan tatulos yan in pundo. Isa pagparakurakuton ang pundo, marin daw mapurundo ang parakurakot sa gobyerno. Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Santiago, Syudad kan Iriga, Pamilya Navarro Salcedo, Martinez, and Pamilya Di Mabayaw, Pamilya Villanueva. Hoy, Kimanay Honor, ki Mading Angie Bailon. Siyempre ki Jel Rambuyong, dyan sa Pamilya Rambuyong. Saka ki Mading Flore
asin Pading Libby Maestrado, saka kay Ma'am Belen Maestrado. Perming mga nakantabay po sa Satuya. Pana po kitang 3 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Good morning kay Margie Simata Ramos dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, asin man kay Mayor Tinda Nabar. Asin kay Jen Mortega dyan po sa Balaugan, sa Banuan, Kanbula. Kumusta man kay dating alkalde Migay Ibasco, and siyempre sa iyang aki Mayor Nonoy Ibasco. Man po sa Banuan, Kanbaaw, kay Christina na iti magtarayo pardo, asin man kay Kati Sumayaw, dyan sa San Nicolas, Baaw. And syempre, kay Mading Rose sa Batan, asin man kay Miles, saka kay Miss Ana Proel. Di man sa San Nicolas, Siyudad po Kaniriga, kay batchmate Aldren Alteza, kay Bangor, asin kay Manoy Into. Musta na daw si DJ Mandy? Ibinonyag man ni Senador Panpelo Ping Lacson kan nagtalikod na Domingo sa sarong opisyal kan Department of Public Works and Highways na subot nag-apuda si nagalok sa sarong senador na magsingit kan proposed national budget para sa 2026. Pakikipag-ulay kay ni sa radyo, sinabi ni Lacson na may nag-apod na nagpabiston si Undersecretary Cabral sarong staff ni Senate Minority Leader Vicente Soto III makalisan senatorial elections kan Mayo 12 na agad supot kay niya ang gusto nindang ilaog sa National Expenditure Program para sa 2026. Sasabihin ko na si Undersecretary Cabral ang nag-apod sa staff, asin sinabi magsingit kamo ning gustong isingit kun Mayo na. Kung saro si Senador Soto na inooperan, si Say pa ang naoperan. Kan arog kay ni si Say ang nag-submit. Paayag ni Lacson. Si Senador Soto sabi niya sa kuya, day ako nag-submit. Ini an sa tuyang ina-advocate. Pagkatapos magsasubmit ako ng insertion, yan ang simbag niya sa kuya. Ngunya, nagkapirang miyembro kan Kamara ang nakapag-insert, nagkapirang miyembro kan Senado ang nakapag-insert, hapot pa niya. Sa website kan DPWH sarong Maria Catalina E. Cabral ang nagtitindog na Undersecretary for Planning, Public-Private Partnership and Information Management Services. Sabi ni Lacson, ang NEP para sa 2026 iyon pinaghahandaan na bago pa man binatikos ni Presidente Ferdinand Marcos Bongbong Jr. ang mga listador sa iyang State of the Nation address kan nagtalikod na Hulyo 28. Paliwanag niya nagpunan budget call kan Enero 2025 asin malamang matapos sa Hunyo para maipasa rin sa Kongreso sa laog kan
30 aldaw matapos ang State of the Nation address kan presidente. Napagaraman pa man ni Lacson ang ginatus na destined na entry kabilangan na 660 item kan parehong proyekto nintig sararong milyon de pesos. Alagad mayong malinaw na stationing o description. Mientras na pinagkumpirmar man ni Soto ang revelasyon ni Lacson na sarong opisyal kan DPWH sa nagapo na nagalok nin amay na insertion sa proposed 2026 national budget. Tamaan na istorya ni Senador Lacson, igwang nagpasabi sa kuya, hinapot kung interesado akong mag-submit para sa NEP, paayag man ni Soto. Alagad pag lilinaw ni Soto, dahil mismo si Cabral ang nakaulay niya kung daan emisaryo kay ni, nabako man niya, na dahil man niya pinagsambitan pangaran. Sabi kan kaulay ko, itong pinagsabihan, pero itong sinasabing, na ito dahil siya mismo ang nakaulay ko, emisary ang nakaulay ko, sabi ni Soto. Maugmaman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makaibanan mga Pilipinong Phnom sa Pohnpei, Cambodia. Yun kay Marcos bilang pamayukan nasyon, dawa magabat ang trabaho yun naggigyan dahil ang tanakaibahan niya ang mga Pilipino sa lampang nasyon na pinagdudumulan niya. Sobraman sa 500 katao ang kadaklan yung mga South Korean ang inaresto kan US Immigration Authorities sa planta kan Hyundai na nagigibon ng electric vehicle duman sa Georgia, USA. Sigon sa Department of Homeland Security, pinagsagiban operasyon matapos makakuha ng search warrant sa lugar dahil sa subot unlawful employment practices in iba pang seryosong pagbalga. Pinahayag man ni Steve Srank, Special Agent in charge ng Homeland Security Investigation sa Atlanta, na pirang bulan nindang pinagsusubaybayan ng operasyon bago magsagibonin pag-aresto. Doon sa inda, ini ang pinakadakulang single-site enforcement operation sa istorya kan sa indang ahensya. Ang planta na sobra sa rong taon nang nag-ooperate yan party kan Hyundai Group na nakatuon sa produksyon kan mga electric vehicles. Ang mga naaresto na mayong magkakanigong dokumento yon pansamantalang pinagdara sa US Immigration and Customs Enforcement Facility duman sa Paxton, Georgia. O yaman ang pahayag ni Hading Roque. Maisog na pinaghamon ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakasuhan siya ng cyber libel. Ini matapos sabihin ni Roque na parabo na sin torturer ang mga Marcos. Hamon ni Roque, kasuhan siya kan mga Marcos din papatunayan niya ang mga ini sa paagikan records. Naisog man si daldalerong Hading Roque. Sinusulong man ni Cavite Representative Kiko Barsaga ang legalisasyon kan abortion para sa may biktima ng mga panlulupig. Pabor daw kamo sa gigibuhon na pinagsusulong na gibuhon legalan pag abort sa mga biktima kan rape. Mag-react and comment and dong opinion. I seek to legalize abortion for rape victims, sigon Barsaga sa rong post sa Facebook. It's disheartening to see people losing their futures due to pregnancies caused by sexual assault. Dagdag niya. Presente pinagbabawal sa nasyon na abortion sa irarom kan revised penal code.
Nako na naman, anong lay yan? Mayo nang mapagtunanin tama. Aram ng sala, gigibon pang lay. Mortal na kasalaan ang magadanin buhay. Sa mata kan Diyos, ibang tao na may takot. Okay sa tao na matino. Kasi may takot, ay gigibohon. Iwalat ko na matino an magibo kan lay na arog kay ni Sus Mario Yosip man. Big no, taano an ake ang gagadanon. Mayong kasalan, ang biktima, siya ang dapat ibalik ang bitay sa mga taong mayong konsensya. Legal na paggadaan sa rong mayong muwang na mayong kasalan, sala man, herak man po an ake. Kadakol kan problema sa Pinas, hindi pa naisipan niyang lay na isusulong ang pag-abort. Dapat na sinusulong niya ang death penalty para sa taong rapist. Ang banwaan sumasalansang sa kasuguan kan DES. Yan nagpapahamak sa dagatang apoy. Masyado na kayong nagmamalabis, kinalimutan nyo na may Diyos at hindi kayo ang nagmamay-ari sa mga buhay ninyo sa makatuwid lapastangan. Wala na ba kayong ibang naisip kundi ang gumawa ng kasalanan? Ganon ba talaga ang tao? Sinusuway ang kautusan ng Diyos? Ayaw man ako sa sitwasyon, pero para sa kuya, nakakaherak ang ake. Mayong aram sa nangyari sa sayang magin ina buhay yan, di ba? Dawa nuarin ang kasalaan, iyon may tatama kan sa rupang kasalan. May dahilan an gabos dahil man ako tulos tutuhan man niyang atubangon ang pagsubok akoon ang nangyayari dahil tabo man niya maging parte na sa tuyang buhay ang pagsubok. Pag ginibong legal yan, okay na sa mga magagom na magpalaglag o mabados na mayo sa plano. Anong klaseng congressman ang nagsulong na yan? Dapat dahil na makatukaw sa masunod na eleksyon. Pabor ako tawanin pagkataon, biktima na magdesisyon. Mayo man kasalanan aki, itong non-rape, dapat ikulong mentas buhay, kaya mayong bitay sa Pilipinas. Dapat kaya natulanin kagadanan ang napatunayan na paralupig na bakusan ng kulong. Tapos pinapakan pa para man ni sa ibang nagbabalak matakot man kamo. Bakong kasalanan sa aki kung naubos siya kan bako man kasalanan kay kung naubos siya kung mag-isip ka ninlay na mga katabang sa banwaan ang Pilipino kalukuhan ang naisip mo bako man magustuhan ni Lord. Dakulang kasalaan sa Diyos. Dahil gibon legal, no po ako dyan. May mga nambibiktima na mas pinipili pa ng akoon. Pero pabuhay yan, daw yan, nakakatakot na kaisipan na yan. Diyos ko, na mahiherakon. Ang kadakol na lay na dapat pag-isipan para tanggalon. Tapos ito pa ang pagkakaabalaan. Gadanon mayong malay na aki. Gonggong ang congressman na yan. Magsusulong pa nin mayong kakwenta-kwentang lay. Palibasa dahil siya nagbabados. May something ka ba? Death penalty ni sulong mo. Bako itong abortion. Sa aki, ilaglag. Tapos itong may kasalaan sa buhay. Paano maaraman kung narip o nagpakasarap ang arog kaining mga hoben? Ngunyan, sasabiyon narip dahil manabisto ang nagibo, legal ninday ning magiginibo ang magpalaglag. Mas magayon kung ipampuna sa ito kaysa ipalaglag. Sobrang donong talaga. Nasa pesto sa dakul nangyari sa Pinas. Gusto pa yan ang pag-urulayan. Ginibo mong ikos, miyaw-miyaw ka talaga. Dapat bitayo ng demonyong repes. Mayusin na diretsong mabuhay na paglupigan. Mayong kakayan sa pag-iisip. Sin mayong kamuwang-muwang kapay. Kapay mang kaso na lupigan kayo. Daw itong mayong kamuwang na akin na kaipuan gadanon dahil ito ng rape
an padusahan na mayong malay kun abo nga tamanon kanina di pampo na sana. Dapat itong gadanon ang mga nanre-rep, maayo man kaaraman bata sa nangyari, ano tayo dadamay. May choice an ina, if daay niya gustong magabatan natabo saya pwede. It boils down to moral values. Saro 10 kasuguan ng Diyos, hindi kang magadan kapwa mo. Masakit magdesisyon pag ipapalaglag kasalan sa Diyos, Serakman, kanaki, dahil matawanin pagkataon na mabuhay sa kinaban. Pag dahi palaglag, may posibilidad na dahi magin magayon ang buhay kanaki. Baka magin biktima siya ng bullying o pag malupitan siya mismo kanina niya sin pamilya dahilan sa pinanghalian niya. Pabor ako na palaglag ang baby. Yes, mayong kasalanan aki pero hali siya sa demonyong ama. Kaya pag mahiling sa nanay ang bebe, magarumduman niya ang ginimo sa tatay. Kan dinibo kan tatay. Mas nakukulgan ang aki. No, walang kasalanan. Ang baby kay may karapatan siya mabuhay. Pag may rape, babuo niyang simbagon. Panagutan, di malamang talaga konsisay. Di matakot na buhay na naki, parehas. An at baby may ngayong kasalaan. May biyaya na nagtitios, nagtyaga at hindi matakot o masupog. Daw, taday kaya kanlay kan mga repes na higpitan. Bati aki na mayong kasalaan, gagadanunin do. Otolan na sana an madadako pasin ikulong mientras na buhay para namnamon niya ang kagaguhan niya. Dai na mambiktima nin kahayupan an gunggong. Gago. Mayong muwang ang gusto mong padusan bakong kasalanan kan aki ang kasalanan kan ama abnoy. Igwa man na mangmang na nakawala sarong demonyo sa daga. Hain ang utak kan taong ini. Ay indah halawigo na po. Sa kaya ibang babae man, kagusto man na may kunyan man. Kumbaga, may pagkonsinti man na mga hoben ngunyan, sasabi yun, rape, minor de edad ni rape, ay kalukuhan. Gusto naman kaya, niban, mga sulot pa sana. Gusto man mga magpalupig. Haraliputo na bagaan sulot. Hindi nang mahilingan bayak-bayak. Kaya sana, nagkakarulupig, ganan ibang babae. Diyan sana sa, mahiling mo dyan sa social media, ano nang mga sulot yan kan babae. Nagsusuya na baga, sige pan irikol-ikol. Siyempre sa mga lalaki man, naabutan ng sungay. Nga kay ni Suruagon. Masa kaya, ayaw mo nagtataonin motibo, ano ibang mga babae? Nakakaraot pa ang social media, sige na irikol-ikol kan babae sa social media. Una mo. Ay nasinda pa paratulanin kalalakihan. Ako mayong surugan dyan. Pero bako manaarog ka ng sulot. Kaya nga ng simbahan baga. Bawal. Magsulot ng mga spaghetti, short. Maskan pa di. Matitintaran kan mga gibunindong yan. Bangan pa pag naguhungit ng host dyan. Pade, an iba. Sabi na... Sabi kan ibang nagpapahungit, ini ang hawak. Bako nang hawak ni Kristo. Kung uhungiton, halimbawa, kan lay minister o kan pade, nahiling na suklibid, say pambihira, tentasyon baga. Kaya, ang pagsusulot kan babae, bako man itong makatitintar sa mga mata kan tao, lalong-lalo na kan kalalakihan na siyempre
Tao lang po yan. Kaya minsan nagkakasala, daraman kan ang nagpapahiling na nin motibo ang ibang babae. Yan pa sana sa mga pagsusulot ay talagang ako sabong pagsiriwitan na ngaya kakasuhan ka mo. May mga kaso na sabong madutan ang babae, pwede kang kasuhan ng rape, kalukuhan. An ago mo, bawal na makipag-sex. Kapag nagreklamo, pwede kang kasuhan ng rape. Ini yung mga ling iniidyoan mga kung minsan di ako binsido. Tapos ini man na congressman na ining pulungo man. Masulong man kan bill na ngaya ipalaglag ang biktima nin rape o itong babaeng biktima nin rape ipalaglag ang aki. Ay inda. Ayun na kamong ibang naisip. Dapat magkaigwa manin bill na sulot kan mga kababaihan bakung haralip uton saka bakung silag. Madadalan mo baga dyan sa mga Facebook, sa social media. Dyan sa reel, ang mga babae na basa-basa, pigkukugos kan gurang, bobin pa. Tapos siling-hiling na, anday dapat mahiling, tala-tala sa bado. Amak mo sa ng mga kabulastugan yan. Kaya ang social media, saro sa nakakaraot, dapat magsulong nin bill na iwasan ang pagparapost kan mga halos malalaswa na madadalan sa social media. Maray pa kun iyan, ang pagtuunan nindo nin pansin, bakung kun ano-ano na ipalaglag ngayon, aki. Ito baga, so congressman na dyan sa siyudad Canaga, si Congressman Paul Salbinaventura, nagarumdumang ka ito, gusto magpasar ni na bill na porotulan ang mga kalalakihan kung nanlupig. Malata, otro eleksyon, daog. Baga, bako naman yan makatao. Nasa tao man giraray po yan. Ang pagdidisiplina sa sadiri, kung nigwa kang disiplina sa sadiri mo, ano ba kaya? Sa hayop naman ang nadadalan, kaya naghihinayop naman lugod ang ibang tao. Ita sinasabi ito sa nan katotohanan, masakit. May mga lay na dapat kitang gibuhon, bakung sa mga lay na dahil man makakatabang na gayo. Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan kan Ocampo. Sabi ni paring Irap, si Rambutanda, LGU na. Kaya pag nag-meeting dyan sa istasyon, sa Baaw, sarong FM station dyan, ruming may dara si Rambong Purog, sarong Purog. Kanya na dahil ni staff ni Mayor Guk kan Ocampo. Inaprobara naman kan House Megal Panel na nag-iimbestigar sa mga flood control project ang pag-issue ng subpina laban sa apat na kontratista paghaling Las Piñas na pinag-akusaran kan pagsasamantala sa darakulang parte kan mga proyektong infrastruktura duman sa syudad. Sa ikadawang joint hearing kan panel, pinagtugutan kan Committee on Public Works and Highways, Public Accounts and Public Accountability ang kahurtan ni Las Piñas Representative Mark Anthony Santos na apudon ang mga opisyal kan 01 Construction and Trading Incorporation
as in Man Omnicon Builders and I&A Construction Corporation as in EF Chowa Construction Incorporation. Sigun kay Santos, nakaresibi subuot ang apat na kontratista nin milyones o milyon-milyon na pesos para sa mga flood control as in iba pang proyekto sa Las Piñas na day natapos o day dagos ng naipatutob. Nag-issue man ang Enpracom ni subpina kay Sara Diskaya, presidente kan Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, kay bahan ang tulong iba pang kumpanya na nag-iba-ibang makakuanin multi-million pesos na proyekto kan gobyerno duman sa Las Piñas poon 2022 sa good 2025. Nagluwas sa mga dokumentong nakuha kan opisina ni Santos ang managing officer kan I&A Construction Corporation, yung si dating konsyal kan Las Piñas sinadaog na mayoralty candidate na si Carlo R. Aguilar, pamangkin ni dating senador Cynthia Aguilar Villar. Kan September, kan nagtalikod na taon, nag-issue ang DPWH ng notice to proceed sa I&A Construction para sa Dasmariñas General Trias Diversion Road Project sa Cavite. Pinahiling man sa opisina ni Santos ang mga opisyal na record na nagsasabing nakakuha ng 33 hasta 339 multimillion pesos na proyekto sa Las Piñas poon 2022 ang I&A Construction. Saro ini sa mga 114.9 milyones na pesos na bypass and diversion road duman sa Alabang sa Puti Diversion Road, paghaling Alabang sa Puti Flyover sa good sa C5 Bridge na naprobaran kan Marso ngunya na taon asin sinospendi kan DPWH. Sa presente na ilistaman na 0.50% ang natapos na sa proyekto na sigon sa report yon dahilan sa dai pa o nare-resolveran na right of way issue. An hapot, taano to nagtagaman DPWs nin halos 115 milyones na pesos para sa proyektong ini na dai pa man nare-resolveran problema sa right of way. Ini na standard practice kan ahensya sigon kay Santos. Kaya binuyagyag pa man ni Santos na si Aguilar iyon autorisadong managing officer kan Omnicon Builders na nakabase duman sa BF Homes Martin Bell Manuyo 2, Las Piñas City na nakakuha ng 39 na proyekto sa ibong kanday pagkakaigwanan kinakaipuan ng mayor sa sin business permits. Pinag-report man ni DPWH Undersecretary for Technical Services Ador Canlas na ang 3.8 milyones de pesos na road rehabilitation projects duman sa Barangay Manuyo 1 ay asin 2 ang mayong nailistang progreso sin sinasabi na ghost project matapos maglampas ang deadline kan Hunyo 9. Pero sa mga kumpanyang ini nagpapailing man ang mga record na si Aguilar yon managing officer kan Silver Wolves Construction Corporation na makukuha sa Alabang sa Puti Road, Admiral Village, Talon 1, Las Piñas City. Nagsalang naman sa panibagong balasahan ang linyada kan Philippine National Police kung saan pinaghaklas si Police Brigadier General Jen Pajardo bilang spokesperson kan Pangnasyon na Pulisya and Hepe kan Directorate for Controllership basado sa dokumento na inaprobaran ni Acting PNP Chief Lieutenant General Melencio Nartates Jr. Pinagbugtak si Pajardo sa Area Police Command Eastern Mindanao. Bistado si Pardo bilang harani na opisyal ni dating PNP Chief General Romel Francisco Marbel Torre na inot naman na naging Marbel Torre na Romel Francisco Marbel bako ining Torre nagsararo na sa naman si Torre at si Marbel inot nang nagdestino sa iya bilang tagapagtaram kan PNP. Mientras na nag-rebay kay Pardo bilang hepe kan Directorship o Directorate for Controllership si Police Major General West Tremundo Obinque halis sa National Police Training Institute. Nag-rebay man kay Pardo bilang hepe kan DC si Police Major General West Tremundo Obinque
na dating pamayukan National Police Training Institute. Magkaklase sinda Nartates asin ubingge sa Philippine Military Academy PMA class of 1992 asin pira sana o nagkapira sa naman sinda sa nawawalat na miyembro kan klase na may kapot kan harlangkaw na posisyon sa PNP. Sa iba pang balasaan, pigbugtakman bilang bagong director kan NPTI si dating APC Southern Luzon Commander Police Major General Christopher Birung, asin man si Police Brigadier General Victor Rosete na pinaglipat man sa APC Eastern Mindanao pagali sa APC Southern Luzon. Epektibo ang balasaan kan Sabado basado man sa kasuguan kan PNP. Magayon na aldaw liwat mga kababayan kung Bicolano. Kan nagtalikod na aldaw nagkaigwanin na importanteng bisita na albay kan magabot sa Education Secretary sa Anggaran nanday nagdago sa siyudad kan Iriga natakot na magkaigwa o na mag atindir sa blessing and inauguration kan bagong Schools Division Office sa Iriga South Central School. Paglapag pa sana sa Bicol International Airport, pinagsabat na siya ninda DepEd Region 5 Director Gilbert Sadsad, Legazpi City Mayor Hisham Ismail asin mga kaibahan kay ni sa Bicol Party List. Secretary sa niyan guest of honor sa inaugurasyon kan Alternative Learning System Community Learning Center asin launching kan edukahon sa Tabaco City. Nagduman nga ni sa Tabaco, balik-balik na sa Tabaco, digdilugod sa Iriga, Dulag. Nagduman man ang sekretaryo sa Legazpi City Convention Center para man sa Second Regional Assembly of Education Leaders sa tulong aldaw na gathering kan education leaders, innovators, and stakeholders halis sa enterong rehiyon. Kakula man na onra na makaibahan na sekretaryo sa pagpapapusog kan mga programa para sa edukasyon kan mga hobe na Bicolano. Diyos mabalo sekretary sani sa pagbisita sen suporta. Yandras na pinaluwas naman kan ako Bicol Party List ang listahan kan mga benepisyaryo sa erarum kan tulong dunong program kan Commission on Higher Education katabang man ang EKB. Nababa nga ang TDP sa duwang batch ang enot iyon mga kwalipikadong benepisyaryo na laog na sa programa. Ang panduwa iyon batch man na initial pasanasin magsasairaron pa sa validation kan CHED. Pagarumdom kan mga kasurug ang mga nasa listahan kan horing batch iyon day maikukonsiderar na aplikante kundi pasinda nakarehistro sa Google Forms sin may tuturing na mayo pang official registration kung mayo man sa initial list pero nakaregister sa Google Forms. Dahil man sinda may tuturing na officially endorsed. Tandaan man na dawa na sa listahan sinda alagad bigong makapagpasa kan mga requirements sa pinagtagamang panahon iyon dahil man mausad ang sindang aplikasyon. Nagpaluwas man po nin paliwanag ang CHED nagabos na endorsement as in submission kan application iyon dai garantiyang laog na sa tertiary education subsidy as in tulong dunong program gabos na aplikasyon iyon masairarom sa validation kasunod man sa guidelines as in available na pundo. Ipinapagrumdum pa man na ang mga aplikanteng nag-enroll sa kurso o institusyon na dai kaibahan sa CHED registry mayong isusumiter na documentary requirements. Asin day kompleto ang detalye iyon na bakong eligible sa programa. Sa tabang ka na programang inimas dakol na mga hobe na magkakaigwanin pagkakataon ay pagpadago sa sintapuson ang sindang pag-aadal. Dahilan sa ako Bicol, day ulang ang kapagtiusan para maabot ang pangarap. Mientras na gusto man imbitaran sa bagong digital program kan ako Bicol Party List as in action ko digital media na kasangga mo si Attorney Jel Bungalon. Tatabangan ka mo ni Attorney Bungalon na maintindihan ang sa indong mga diretso
Tamang proseso at sinlay na dapat nindong maaraman. Obheto man, natauan na kamunin madaling access sa kaaraman asin advice legal dahil tamang kaaraman sa lay and proteksyon asin armas kan lambang Pilipino. Para man sa mga harong na mayong access sa doktor o pamilyang mayong pambayad sa konsulta, tunghayan sa nasubotan programang magtataunin pag-asa na alagang Ako Bicol. Ini ang libreng konsultasyon, medical on air, pinagtutukar digdian karaniwan na hilang kan mga Bicolano sin pagtabang sa mga nangangaipo. Serbisyong may puso, abot ang gabos, dahilan ang salud, yun bako sanang para sa nagkapira kundi para sa lambang Bicolano. Sa masunod man na semana dakol pagitang ipaparting programa asin proyekto kan Ako Bicol Party List tagkod sa liwat mga kababayan kong Bicolano. Kain pa ka mo, katabang na, kasurog pa. Ako Bicol Party List. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdo. Problema ang sasakyan mo? Kulog payuna, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Ang RPN DZKI Radio Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyang major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City. Siringman, nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual. Minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Sierrano and family. Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, C&B Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro.
RPN DCKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Piña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Piña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Piña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station with the following sponsors. SJ Water Refilling Station, San Jose, Nabua, Camarines Sur, Luis P. Longasa and Family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Chito and Baby Cañeso and Family, Jose C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA. Architect Alvin Alba Bilyan, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur, Tubig Nabua, care of Engineer Philip Bitao, Branch Manager, San Francisco, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Vilma Oliva Avicia and Family, Mrs. Cherubi Taday and Family, Mr. and Mrs. Banjo Vargas and Family, La Anunciacion, Iriga City, Mr. and Mrs. Jose and Dinita Narabal and Family, Iriga City, Traves and Rodita Sergio Maclelan, Santo Domingo, Iriga City, Mrs. Cora Malati Rimpillo, Doña Leonida Street, San Juan, Iriga City, Mr. and Mrs. Arnold Arroyo and Family, Banao, Iriga City, and Reception Family, care of Mario G. Recepcion, Topas, Nabua, Camarines Sur. To our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jose Manrique Uralio, San Isidro, Iriga City; Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur; Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay, San Isidro, Iriga City; AG Recto, Medical and Industrial Gases; Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Iriga City; Salcedo Gravel and Sand; Cesar Atas Salcedo, Proprietor, care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Iriga City; Engineer R.S. Hermoso, PIP Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur; Honorable CYB Malasarte, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro; Architect Sopronio Sani B. Maestrado and Family, San Roque, Iriga City; Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur; Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay; Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City; Anita Tirao, San Francisco, Iriga City. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City; Honorable Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat and Family, Iriga City; Attorney Leo Arnel Kaayaw and Family, San Isidro, Iriga City; Honorable Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, Iriga City; Mrs. Beverly Espirito, City Accountant, Iriga City; Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte; Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City; Mr. RJ Ramirez, City Agriculturist, Iriga City; Civil Security Unit, Iriga City, headed by Retired Major Audi Jose de Villa; Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, Iriga City; Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director;
Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Officer in Charge. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Acting Chief of Police. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Major Ryan Anthony Ocampo, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief, PSMU, Camarines Sur, PPO. Police Major Andrew Alcomendas. Sorsogon City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa and Family, Chief, Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office. Retired Police Brigadier General Elmer V. Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reyosa Jr. and Family, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa MPS. PAMS Jeric Buena and Family, Batu, Camarines Sur. PCMS Salvador Ampungan Jr., Chief, PCAD, PNCO, Iriga City Police Station. Entel Operatives of Nabwa Municipal Police Station. Entel Operatives of Iriga City Police Station. Engineer and Mrs. Pobreo Ebron Cortez Jr. and Family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and Family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Ruben Biaris III, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Ninita Agnas Fortuna, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and Family, Perpetual Health, Iriga City. Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and Family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and Family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Mr. Luzmindo Aguilion, San Vicente Batu, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Pares and Family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Christy Albia and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ariel and Sheila Bukad and Family, Matacon, Pulangi, Albay. Mr. Pashi Singh of Indian Sikh Community, Iriga City. Mr. and Mrs. Ian and Mabel Stevens and Family, San Miguel, Iriga City. Emilio Theo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfred Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy, and Social Security System, Iriga City, Mrs. Maria Janet Ebuenga, Branch Head. Salamat po sa Saindong Gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List, and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur.
Happy Hub Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur, Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hub Spa Franchising. Viva El Divino Rostro. Viva la Virgen. Salamat po sa Indoga Boss. Ang RPN GCKI Radyo Ronda Iriga nagpapasalamat man sa mga minasunod na sponsor kan Peña Francia live coverage ngunya na taon. Chichi Coco Lumber Trading located at Zone 3 Santiago Old, Nabua, Camarines Sur, and Edilit Coco Lumber Trading Zone 7 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, registered and PCA and DENR. Baaw Municipal Police Station, Baaw, Camarines Sur, headed by Police Major Engelbert El Toraldo, Chief of Police, Honorable Jeric Sumayaw Esmenda, Sangguniang Kabataan Chairperson of Barangay San Agustin, Iriga City, and SK Federation Vice President, City of Iriga, Honorable Flor Peñegas and Family, Barangay Kagawad, Kugit, Balatan, Camarines Sur. Sa Indupugabos, Diyos Mabalos. Viva la Virgen, Viva El Divino Rostro. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano de Maiwat and Family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and Family, San Isidro, Iriga City. Honorable Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, Iriga City. Mrs. Beverly Espirito, City Accountant, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. RJ Ramirez, City Agriculturist, Iriga City. Civil Security Unit, Iriga City, headed by Retired Major Audi Jose de Villa. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, Iriga City. Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Officer in Charge. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Acting Chief of Police. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Major Ryan Anthony Ocampo, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief, PSMU, Camarines Sur, PPO. Police Major Andrew Alcomendas. Sorsogon City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa and Family, Chief, Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office. Retired Police Brigadier General Elmer V. Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reynosa Jr. and Family, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua MPS. PAMS Jeric Buena and Family, Batu, Camarines Sur. PCMS Salvador Ampungan Jr., Chief, PCAD, PNCO, Iriga City Police Station. Entel Operatives of Nabua Municipal Police Station.
Entel Operatives of Iriga City Police Station. Engineer and Mrs. Pobreo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family. Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Ruben Biaris III, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Ninita Agnas Fortuna, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Mr. Luzmindo Aguilion, San Vicente Batu, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Pares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ariel and Sheila Bukad and family, Matakon, Pulangi, Albay. Mr. Pashi Singh of Indian Sikh Community, Iriga City. Mr. and Mrs. Ian and Mabel Stevens and family, San Miguel, Iriga City. Emilio Theo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfred Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy, and Social Security System, Iriga City, Mrs. Maria Janet Ebuenga, Branch Head. Salamat po sa Saindong Gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa dahil na nakalat si Karondang Atan. Oras na pati. Inaabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Iba niya sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Cha Benaobra. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Kaya naman si Engineer Abilindon Toralio. Ang samuya pong Chief Technician. Mayo pa si Apa. Garoman siya na kita nag-roll call. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabaluskan sa indong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena.